n yab sakpɛɣu, n kumdi n yab ŋun je, ka lahi kumdi n yab ka ŋmani. Yiɣisimiya deei kom ŋɔ, domin yi yaaŋa ŋun daa no n-chiri n-lan kumdi maa ni yi deei kom ŋɔ nyu ka chɛ m-pɔŋɔ. O tuuya zuŋɔ ka bɔŋ o tuubu shee. Ashee Saida ni daa ti mali bi so kuuni la, ka saŋgo dapali m-bala fa. Wula ka di kana? Ya ŋɔ tiŋgbana fa nti ti. Yɛlimaŋli yɛtɔɣa maa tibisi pam. Yɛlima di zuɣu kirikara na yili maa. Ni di be ka bi so n-gbubi yili maa ni ka m ba Gami ʒe bia m-bala. N ŋɔya yɛltɔɣa ŋɔ bɔri ka yɛn yɛlli ka ka kaman ʒila ʒila bidibili ŋun zuɣu ka yi ŋɔ duɣu ka ti mali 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 ti kpɛ maa bidibili ŋun zuɣu o ni yɛri bi so maa ka paɣa ŋɔ ku mila ka chɛ yi ŋɔ zaa diri wahala. Bɔ n-kumsi tiŋgbana bahi, ka bɔ ka ti ya ŋɔ tiŋgbana bɔra shee sinii ŋɔ ni? Tiŋgbana kumsi, 3 and 4. Pumpɔŋɔ, ya yi gbibila ti daashili, yi bi labina ti yɛli ti mi nya ban be tani ŋɔ ni ŋɔ. Man zawurigu m-pun ya, ya man bi taari yiriŋ. Ya ŋun chɛ n ni ka n taara. Yi nya ŋmani shɛli din mi zaya ŋɔ, yi chaŋ ka binshɛɣu ti niŋ ni tooi tim ŋmani maa ka di kana nti lɛbi ya maa pili. Matira pun yuli ni mi sali soli, ŋɔ ka ti bahi yɛn palli tiŋgbana kumsi 3 and 4. Wuntaŋ zuɣusaa ka a gbubi ŋmani ni nɔhi m-bɔri bo mɔɣu ŋɔ ni? Bo m-muɣis a? Di yi no yoli m-bɔŋɔ ka o tiri ya. Tiŋgbana kumsi 3 and 4 bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii shitɔɣu kam tiŋkpansi la guhim bi ya dahidali. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production Tamale bolli paaki kurili gate 2 shee maa. Sinii maa ka ti boli tiŋgbana kumsi 3 and 4. Ashee tiŋgbana ŋɔ jɛla daɣiri fa. O ku lan buɣisi li, o ku lan pahi li, o ku lan buɣisi li. Nyin shee je nyin kpema naŋgban faɣa ŋɔ maa ni niŋ jollof ti a ni tooi ŋubi li? Ma yi niŋ jollof ti a ka a ŋubi, din ŋuna ma nɔhi ka n lee ku ti bindirigu. Wato n niŋ jollof ti a ka m bihi maa ka bɛ di dini. Ka yihi man din tima kaman ti. N yi bo taa, nyin ti mara dabo bee nyini ti man shee. Bala ŋmana fiila chɛma. Nyam shee je tali ka kana ka n kpaŋ ma moɔ saɣim ta ka a nini bi tɔɣili ka ka a ti ai! La ilaha illallah. N ka a yɛra. A ni sarigi ŋɔ maa laɣiri. Bushira, nyin ŋuni ka a bɔri ni a ni a yɛn malila tinim Dagbaŋ zali di zaa shɛŋa ŋma ʒiri pam ka a ku nyɛ noli n-tuma hali nti tuma ni shee je. N ti tuma ni shee je. Yi ka n yɛri maa n ti tuma ni shee je. Bɛ piri ba ka wula yɛtɔɣa m-bala, wula dabisili m-bɔŋɔ A ti bira na maa. ŋme a tapaɣa, a ti na n ku yɛn ŋme a la tapaɣa ka bɔri bɛ bini ŋɔ zaa. N nya ŋun yɛn kana nti bɔhi ma shee je m-beri ka a nya alaha mali nahindi maa. Daa n tuuri wari maa. Hooy n Duuma Naawuni. A Duuma Naawuni ŋuni? Eh, a Duuma Naawuni ŋuni? Kom maa nina ka waa. Ai bumbo yɛlim maa. Kom maa nyɛma ni ŋmɛ pɔŋ a nina maa ni chɛ ka a nyɛli. Chaba oh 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 Akwai da wani nema ni na debin mo. Yonya. Amale pali ŋɔ ŋɔ na shi kpahimbu binshɛɣu a yɛn niŋ so nyimiri o ni beni maa a bi kpahindi n yɛli shɛŋa Man naag o kpahimbu yɛltɔɣa. Lala so hali ni bela bo. What are you talking about? No man bi mi maa buni o be bɛ man lee mimi a paɣa ŋuna paɣa ka yɛda. N kamina na nti yɛli ni a kpaŋ a maŋ pam ka a bo paɣa pahi a paɣa maa zuɣu. Bushra, a nya galli ŋɔ? N nya li. Yuli n viɛnyɛla, a nya li? N nya li, galli m-bala, gali zaɣ yinga gba. To galli ŋɔ dii lu m-ma ni kɔŋ nyɛvili. Di zuɣu Bushira, m bɔri ni a zaŋla galli ŋɔ n-sɔɣi ma a sɔɣibu ka di ti chɛ ka di ŋmaa. Di nyamiya, a nyɛ yinya palo ŋun nini na kuli kpɛma, ka sokam kuli mi yinyaa ŋɔ maa, kai, o nini kpɛm yaɣi, o gari luɣ shɛli polo ka bɛ gbahirila bihi n-zɔra. Lala yinyaa maa ka a kpaŋ a maŋ ka a nya o nyinyahi. Di chɛ ka so boli ti a ka ŋmaag o zabiri o bɔɣu lɔŋ ni kɔbiri ka a kpaŋ amaŋa m-pili li. Deema, ka zaŋ ti o. Ɛɛ, Dagbaŋ mi yɛli ni a bi chɛ bia so kɔɣili, ni a bi wumdi o kumsim. Ka o di bi niŋ o laa, ka o naan paag a ka a zaŋ a zaŋ o paai ma, ka n yɛn gbaag o. Zaŋla paɣa tima tiŋkpaŋ ka di kuna ka ʒi o mali Bala tema ka bimbili ka a gbubi ma. Tema alikauli. An N-yi! Wumma, to wumma, wumma. Ooh! Ti tirila taba hoo! Chɛ ka o yi hoo! O na zani ni ni pisiri ma chɛ o yi ka naan lab galima di tirila taba. Shan suɣula ni. Ooh! Yɛltɔɣa shɛli ka n yɛla m mi n ku chani maa n tammi o a ni gbani maa ka n teei maa. Chɛ ka n gani La. Chɛ ka n ku gani Alhamdu n ŋɔ yaa maa mi n zo nya bee ka la. Ka di be pa. M ma mi yɛlimi ni m mini a di lan doli. M ma o yɛlimi ni ti di lan doli ni domishi ni a baaba ni o ka viɛnyɛla. Ni a baaba o ni be hali shɛli ni di bi viɛla. M mi ni dola m mini a ni gɔri maa lala halli maa a kpuɣi li mi ni a mi ni kpuɣi li ŋɔ maa a ni zaŋ li lo o ma. Di zuɣu ka o yɛli yaa ni m mini a di lan doli ni a bahi yaa ni bɛ ni daa nyɛ bihi bɛ daa gbaarila niriba nuhi m-bilindi niriba paɣiba. Hal o ni ʒiya saha shɛli ŋɔ o bi karim ka lɛbi afa tibirigu. Ni o ni daa gbahiri biŋkɔbiri shɛm o pɔhim bɛ ŋɔ ni daa ka zambuɣisi. Di zuɣu ka o yɛli yaa, Naan ku kpuɣi live shɛli maa, naan zaŋ li wuhi ma ka yi niŋ mini a di lan doli. A bi karim a niŋdi wula tibiri a bi lahi lan bili o. Di zuɣu ka m mali yaa ni m mini a di lan doli. N yɛn doli a ni wuhi ma li mi je. Zanima, a ba ka a lee yɛri maa bee a ma? A ba. A ba ka n yɛri maa. Naawuni zuɣu ti zɔri maa ni biri shɛm maa n ku tooi chɛ li. po Naawuni. Amblo, a ba mi ka viɛnyɛla, a mi la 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 o ni kuli be biɛri shɛli ŋɔ maa, lala biɛhigu maa ka a kpuɣi chani ŋɔ maa. M mini a ni yɛn gɔra, a ni zaŋ li wuhi ma, a ba mi o ka viɛnyɛla. Domi shii man lee ti ni kuli doli ni chani shikuru maa. Shikuru bi yɛri a ni zuri pɛn nim shɛm ni niriba bukunima, a ni kuli doli doli ka a yuli n-yaa pa buku ŋɔ zuɣu. Ka a yuli m-bala. Ŋɔ nyɛ a bia ba? A yuli a bia ba? Ma o kɔŋ ni o sɔbiri gaya ni lan kuli ti kɔrigi o. A nya ni yɛla binshɛɣu maa, Alamblo, man mini a zɔri maa zuŋɔ di ŋmaaya, di ŋmaaya, di zoya chɛ ma a chandi ka n chani n chandi. Ma ni labi shikuru. O labi ti kpari kilaasinima maa ka kuna. N ku lan ta. Mba, mba. Yiɣisiya. Ka shikuru be wula? Shikuru be wula? Wula ka a ti zaɣ zaɣ a nini polo la? Naa. Chichanima maa yaa fiɛba mi bɛ o? Ka wula? Ma. Ɛhɛ. A ni daa nyɛ bia tumbu a daa tumda? Ka n daa tumda? Ɛɛn. Oi. Ya ŋɔ ni n daa booni ma la Gɔŋga. Gɔŋga. Nyama, di yi nyɛ aliheri polo yaa, to zaɣ biɛɣu ŋuna n daa bi tumdi di na. A nya eh, Tamale zaamiɣu jiŋli, eh? Ti ni ku mɛli halli ka di ti zani. Di saha ka zaamiɣu deei Adam ka o daa beni. Ti ti mini ban daa ku ʒiri di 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 concrete halli ka jiŋli maa ka di ti mɛ n-naagi. Afa Ajura jiŋli yaa, eh? Man mini Afa Ajura n-daa ku ʒi concrete m-mɛ Afa jiŋli ŋɔ maa hali ka di bɔbi hali nti naagi. Ka Naawuni daa bɔhi o deei o zuɣu ŋɔ, M mini Afa Ajura ŋɔ n-kpe alizanda ni ʒe o mi ni n gba yi kpi n gba ni kpe alizanda dama ti ni daa gubi mɛ lala jiŋa maa ka di ʒeya maa. M ba Naaya. Wula yɛtɔɣ shɛli beni? M po Naawuni m ba ʒiri ka n. Alamblo. Ai. Alamblo. M ba Naawuni zuɣu di chɛ ka man yɛla yiriŋ, ʒiri ka a ŋma ma. Ai. A mini ban daa gɔra, ban daa nyɛ bihi gɔra, ban yɛli ma. N yɛli ŋuni n-yɛli nyini? Ɛɛn, a ni daa tumdi tuun shɛli maa mi o baasa nyo. M mini o sɔri maa di biri pam. Zuŋɔ ka ti yaa kuli yi shikuru kunna ka o yɛli ni o ma n-yɛl o. Ni yɛl o wula? Ni ni a ni daa nyɛ bia ni a daa bi nyari buhi, ni bua ŋuna a daa bi nyar o, a ni daa kuli nya o a yɛn gbaag o mi, ni hal noo gba zaa, ni ka n zuri bili ni paɣiba. Ni mani? Ɛɛn, ni nyini. Ni ŋuna yɛl o, ni o ma n-yɛl o? Ɛɛn, ni o ma n-yɛl o, ni o mini o ba zaa, bɛ zaa yɛl o. Obasanjo ma n-ŋma ʒiri shɛm maa. N ba ŋun yɛli ma shɛm ba, a mi ʒiri bee yɛlimaŋli, man daa kani. Koko be duu, kpɛm ti. N ba n tabi ya shɛli gba, ni hali a bi karim, ni ka tibira. Ni m bi karim ka tibira bee? Ɛɛn. Wato ya naa din yɛli yɛtɔɣ shɛli o ni yɛli maa bee o? Kpɛm ti koko kɔŋ koko maa kpe saha buku maa kpɛhi saha buku maa kpɛhi ka kpa koko maa nyu ka kana kpɛma bin yɛli ni dee afa ni zuri dee a buri na n-dan tɔbu ŋɔ maa ni di yiɣisi kpunkpan tɔbu kpaŋ n-daa yiɣisi li to dimbɔŋɔ maa dini n-yɛn yiɣisi a buri na n-dani m mini dee yaa naari sunsuuni. Ka di niŋmi ka bɛ chɛli ni kpalansi anu. Kpalansi anu. Ka pa shɛɣu ni. O yɛla bɛ puhi pa yi dakoya la a pa n-tu tiŋa. Amaa yi chɛla di ŋmanila amiliya nim maa yumbo. Naawuni zuɣu tiŋ na mali chindi pam gba ka. Ti chaŋ ti ku leei o chaŋ puhi saa. Zuŋɔ maa amiliya ŋɔ maa daa wɔbi gariti ŋun gbubi ŋun lan chɛ o zabiri zama la lɔɣu Ma sakawa nim bi chɛri bi maŋ. Nyama goli alaha yuriba. Yi ku guriba ka yi ku bɔra kom nyubu. Baŋdi baŋdi yaa naa tooi baŋdi a baŋ maa din gari so yaa. A yi kuli yɛli n na nyɛla baŋda baŋ maa din gari so yaa. Baŋdi yaa naa tooi baŋdi a baŋ maa din gari so yaa. Biɛla paɣasara ni nachimba n niŋdi ya salama. Salamu alaikum. Biɛmɔri yili paɣasara ni nachimba n niŋdi ya salama. Man mi pala ninturili nintu niriba. Gafara. N yɛli nyɛla ninturili man naa ku lan turi. Gafara. Wai afa. Amaraba. Di saha an tiri. Na. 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 A tuma bɛ wɔ. Na. Gom bɛni. Ya nara. Na. N mi ni yili ŋɔ yini n suli bɛ o. Ee ti yɛn bɔŋɔ. Wai yili ŋɔ ŋuna. Ka a yi daa maa ka o bɛni. Lala n nyɛli. Yili ŋɔ maa mi ŋmanila dabɔɣu. Ee di zaa ŋmanila dabɔɣu. Ni wula bɛ daa nuzaa polo gooni. Bɛ bi daa nuzaa gooni luhi. A ni nyɛ zaɣ kurili ka ka hankali maa. Ŋun ka a yɛri ŋɔ? Nyin ka n yɛri maa. N taali n-nyɛ dini afa? A tuma ni. N tuum bo? Ɛɛ! A zaŋ a bia ʒili. N yɛl o ni ti ni daa nyɛ bihi bɛ o ni n daa zuri gbahirila niriba nɔhi ka zuri buhi bɛ o. Yaa Naara! Yaa Naara! Bɛ yɛri lala ni n ka bu ni n daa ka bukaata shɛli. Yaa Naara! Taŋkpari luɣisa n daa ku yɛn pili ti ya ŋɔ, nyin pili li. Nyin Yaa Naara, nyin pili li. Wai! A bi kari kaapinta ka a zaŋ pili taŋkpa luɣusa n yɛn na mi yɛlli ka so gum ya naara ka a ti zaŋ a bihi zaŋ ʒili n tɔɣisiri ba ti ni daa nyɛ bihi. Man tɛhiri zaamani ŋɔ turi maa paɣaba n-chani daa ni ti darina ti turi niriba. Man ni ʒiya ŋɔ n yili ŋɔ lani n-kani ka n yɛn ŋma ʒiri ŋɔ. Man ni ku yiɣisina ka bɛ su ma kom, man ʒi doo pahi o zuɣu. Man bi mi doo pahi o zuɣu. N ni bɔri shɛm, a yɛli bia maa yɛtɔɣ shɛli bee a bi yɛli? To chɛ ka, to a ni kama a di bɔhiri ma la hankali bɔhigu. N ku bɔhi hankali yɛtɔɣa, dama a bi yɛli bɛ maa hankali yɛtɔɣa. M bi ʒi m bi ʒi yaa n-kani din A bi yɛn ti. yɛli, Bɔ ka a a bi niŋ ka yɛli bɛ bɛ ti booni a? Yawa ni n sɔɣiri booni a m bi ʒi m bi ʒi yaa n-kani. Bɔ ka a niŋ? A naa bi saŋ ka a daa chaŋ ti yɛli n-chaŋ ti zu n-kpi nyuya, ka bɛ zaŋ nyu biɛɣu nyuya ŋɔ shɛb biɛɣu ni ʒila. Mani bi yɛli bia maa paali. Bɛ yi ku zaŋ ʒila kpe ka a ni m bi ʒi, ka bɛ ʒila kpe ka a ni, ka bɛ ti ya ka a bi ʒi wɛ ŋɔ ya ni yɛn ni m bi ʒi m bi ʒi maa yaa n-kani. Yaa Naara! Di zuɣu bɛ sɔɣirimi bɔri Yaa zuɣu Naara! dabisili ŋɔ bia maa Yaa baŋya. Naara! Ya Naara! Yi ŋɔ buuri a bi nyɔni yi naa ku bi bi bo shee ka a niŋ o. Ya Naara! Nahi bi nyɔni Ya Naara! Ya Naara! Yi naa ku bibigi nahi shee ka a niŋ o. Ya Naara! O ya ka zuŋɔ. Dama a mila yɛtɔɣa gariba. A kala to chɛ. A yi yɛli yɛtɔɣa gariba kam bi yɛli ŋɔ ni ŋuna n-tam mi. A gbuni ŋɔ bela nuu ni. Nyam na yɔ kurili ŋun gbuni. A gbuni ŋɔ bela nuu ni. Nyam ta yɛ kpaɣili ŋun gbuni. A gbuni ŋɔ bela nuu ni. Nyam ta kahi tifu ŋun gbuni. A bia maa zaŋ ʒili n-yɛli ba yɛtɔɣ shɛli maa di niŋ kamaata di to ni a yɛli ma. A na yɛli ni ti yili ŋɔ ŋmanila dabɔɣu maa. A ni yina yili shɛli a yiŋ maa ni mini a yiŋ paɣiba duɣirimi ka bahira, a ni du kpulli ni ka a di, ka du kpulli ni ka a di. A yiŋ paɣiba duɣirimi ka bahira ka a duɣira, din bi tɛhira ka a gabiti a kɔbiri kana ni a ti yɛli ma. Ŋun kam beri du kpulli ni, o Naawuni ni bɔha. Du kpulli din tiri maŋ jilima, di benimi ka chɛ nyin deei nyin duɣi so din pa teesa ŋɔ maa. A ni yɛri ŋɔ maa, gumbihi ni, gumbihi ni, a ni yɛri maa, gumbihi ni. Duu bi niŋla air condition niŋ li. Lala duu maa laa, o Naawuni ni bɔha. O Naawuni ku tooi bɔhim o O Naawuni ni bɔha. Hal a yiɣisi maa n gba mi o yili yi da nya o gba ka o ti li niŋ maa ka a zaŋ zabba niŋ la bɛ zaŋ Naawuni zuɣu ka o zaŋ a bi nya a tuma tulim chɛhi a A ni daa niŋ binshɛɣu a bili ni. Naawuni chɛri yɛlli kam paŋda a bili ni hal ni a ni ʒiya ŋɔ maa o mi yɛn chɛ m-paŋ zom Naawuni ti ni nya bihi n-chani Nawaariya nti karinda a ni ʒe a mi karim zɔŋ ni be luɣ shɛli polo ka ti nya ŋun tibira. Zoma duma naa ka a yab do ŋun ka a doli ka ti yɛn yɛli ni Dagbanli ka a mali tibiri ba. Nyin ŋun ku ʒe o ti duma la naa ni ti damli la wum buɣa. Amaa na diri nya, haramu diri nya. Yi ŋɔ tiŋgbana sokam yɛla di kpahi maa nuu ni. Miri ka a naɣisi baagi mani. Yi ŋɔ din da yi ŋɔ mi tahi kpatira. Ka a yi da na mi luhi ma. Ka a paɣa na mi luhi ma. Ni kuli ʒiya ŋɔ maa nyini a ni ʒiya ŋɔ a daa mi n tuma ni nyɛ shɛli. N daa mi, n daa mi, a tuma ŋɔ n daa mi. A daa bi wumdi ka ti ban chaŋ ti nyihi. Wai! Ee, nyihibu ŋuna. Wai! N yili m bi yɛli mi. N to n nyihira n niŋ tuuba ka a zuri la a niŋ tuuba. N nyihira n niŋ tuuba Naawuni chɛ m paŋ ma hal ka a ti kpi Naawuni yɛn chɛ a tuma paŋ ma. To chɛr o dabili kam ti o paŋ ma amaa ni ŋuna Naawuni ku chɛ a tuma paŋ a. Naawuni ni ku jɛm binshɛɣu nyɛla tiŋ ŋmaŋ naɣila paai. Mahi tiŋ ŋmaŋ. A kpi ka a gba lebi taabo n-sheeje. Wai! Kuli. Zalima! Zalima! To di nyɛ nyin ti yɛn gbubi manchisi maa n-chɛ niŋ gballi ni, to nyin daa chɛ manchisi maa niŋ. Ma gbubi ma. N taagi. A ni baŋ ni shia je n-nyɛ a. Daa n duuri wa yoli ti ŋmari yoli munaafichi yoli ta ka diri ŋun ku tooi ku dunia yili bukaata. A yahiri daa bukaata. M bi kala valina. Yɛm bi kala valina. Maa kala niriba na. A kala man ni shina maa gba n suhu m bɔra. A kala niriba maa man ni shina maa n suhu m bɔra. Naɣizu ka dɔɣi maa yi tirindi ma. A tirindi ma ni kɔhi binshɛɣu man ni daa nyɛ bia ka tim su ŋɔ maa a tuma ŋɔ a tuushila tum ŋɔ maa bihi bi mɔri kom ŋɔ maa bi mɔri kom ŋɔ. Naawuni m paɣa Naawuni. To, ni kpɛwa, ʒiniya, ʒiniya. Wa, ni ku kabila ni puuni. Ku yɛn yɛ di yɛti n daa nyɛ zuɣu suŋ maa yɛti di di kana ti yɛli ni Naawuni ni sabila. Ami, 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 ami. Naawuni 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 ʒiriya Naawuni ʒiriya Naawuni ʒiriya. Amin. Madam Blue. Shikuru maa a bi lahi yɛn chaŋ li. Mba ka m bi chaŋ shikuru maa ka ka tumdi tuuni. Ka bɛ ni wahi shikuru fees maa m malila liɣiri din yɛn yo. Mba ka a paŋ mi. Ŋun sani ka yɛn paŋ. Ka di yɛn paŋla so sani. Mba ka m bi lahi chaŋ shikuru ka tumdi tuuni dini. Tuun shɛli ni bɔri ni a tum nyɛla tuun shɛli ni tumdi ŋɔ maa. Bɔhimmi lala tuma maa din to ti yɛn gbuba suhi biɛɣu ni. Hɛɛ. Mba man ni leeri li maa di bi ŋmani din bala anfaani. Ɛɛ din tahi ka a lihiri ni di bi ŋmani anfaani maa nyɛla bee liɣiri di bi lahi yirina maa ya ŋɔ nim maa bi baŋ ma mi. Bɛ baŋla ni tumdi di tuun shɛli maa, di zuɣu n-chɛ ka bɛ lahi kanna maa. Di zuɣu tuun shɛli ni tumdi ŋɔ maa, a bɔhindi li mi maa. Tuma maa mi ka a yɛn bɔhindi li, bɔhisi yi be di puuni, di simsi ni a bɔhira, amaa a bɔhindi mi maa. M ba bɔhisi kam. Ɛɛn, bɔhisi kam ka a yɛn bɔhi zaŋ chaŋ tuma maa polo, nyin bɔhim a, bee bɔhigu kam ka a kɔŋ bɔhi, nyin bɔhim ma. N nyɛla ŋun yɛn neeri li tir a, ka di so ti gbib a sɔhi biɛɣu ni. M ba, ti ni na kul ʒiya ŋɔ, n na malila bɔhi shɛŋa ni m bɔh a. Din nyɛ dini? M ba, a mi Kwame Nkrumah silimiingi daa nyɛ o bee gbansabinli? Kwame Nkrumah silimiingi n daa nyɛ o. O n ba silimiin Kwame man na ʒin wum silimiin Kwame ŋɔ. A daa beni silimiingi n daa nyɛ o. Bɔhima bɔhigu kam ka a yɛn bɔhi nyin bɔhim ma ni labisa. M ba. Man malila bɔhi shɛli ni m bɔha. To. Bɛ yi laɣim Ghana zaa. Ni Rawlings. M ba n kpahi maa ŋɔ ni tooi bu o kpee. Nyini bɔhim bɔhi maŋa tiŋgbɔŋ bɔhigu ŋɔ maa m bi bɔri li. M ba. Bɔhi shɛli ka m mali m-bɔhi bala. Di nyɛ dini? M ba, a ni kanna yaa nti nya ka moto palli zaya ka kpam ka di ni, ka loori kurili zaya ka kpam be di ni. M ba, din ka ya bia? Bilim nyɛla dɔro. Ɛɛ, n yɛn kpuɣila loori maa yaa n-duhi chaŋ nti da kpam na nti kpaai niŋ moto maa ni ka che loori maa zali ka zaŋ moto maa ŋmaligi. M ba zuɣu tuya pam ka so ni bilim moto maa ŋmaligi. Ɛɛh? A bɔri ni a yɛli ma ni m bilimmi moto maa chaŋ ti da kpam maa bee? A ka hankali. Ma moto maa ni tooi bilim. A ka hankali. Duhi loori maa n-chaŋ ti da kpam na nti kpaai niŋ moto maa ni. Yɔŋɔ na yiɣisi kani. Yaa naara, yi ni laɣim ya laɣindi shɛli ŋɔ maa. Ka n doro ŋɔ maa n-dii lan muɣisi ma. Amina. Yɛla n muɣisi ma amina yɛla n muɣisi ma gari doro ŋɔ maa dama Dagbaŋ kpamba ŋahibu ŋahi ni ti ku mi ni vaɣi yɛn moogi din ti tɔhigi di tumi ni n nyɛ o doo yili kundi ka naan yi kani Din muɣisi ma m-bala. Ti ku mi ninsal ku bembe nti lan beni, ka ŋun mi biɛri n-kpira. Amina ŋuna a yɛn nyɛla o bihi gba, ka ni o doo yili kundi. Dinzuɣu di nyɛ din ŋɔ a yɛn di zaŋ muɣisi a maŋa. To din ku muɣisi ma m-bala ka m boli ya maa. Naawuni ti a alaafee. Amin. Ti ni kpɛla yili ŋɔ ni bee? Bee ti gari n tooni? Ti kpɛma. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Nanupa. Nanupa. Pon sɔŋna. Nanupa. Bonko nyuru. Alaafee ti nyɛla musulin shɛba bin gindi faari bahira ti faabahi maa puuni ni yɛli maa kamani doro yi mali so yɛlli ni muɣisi so ŋun bɔri liɣiri ŋun bɔri bukaata kam ti nyɛla ban di ban tooi faari n bahira to ka ti yi di kpabiya dabɔɣu ni to ti Duuma la Naawuni yi baligi baŋsim shɛli ti a di tuya ni a zaŋ li zo n-gili n-faagi a mabihi domi ti tibira barigu yi mali so ti tooi tibira n-faari bahira. Bee yɛtɔɣ shɛli hal dabam yi muɣisi nira bee so bɔri liɣiri, ti nyɛla bɛn gindi n-faari bahira. Ka ti kana ti sheei ya ŋɔ maa, ka ti Duuma la Naawuni na ti tam lan chɛ ka ti mi n-sheei maa n-sheela a yili ŋɔ ni ti faai ya ŋɔ nim maa m-bahi ŋun mali yɛlimuɣisirili. Din nyɛ ti sheega a yili ŋɔ ni ti faai bahi. Din ŋɔ di nyɛ din ŋuna din viɛli zaa ha. Di viɛla. Robido! Robido! Kamna. Kpaŋsi a mo nɛma maa zaŋ kpɛhi a duu maa ni. N yɛli ni dee Alizinnim yoliya kpɛri ninsalinim ŋɔ maa. Tinim ku tooi be shɛli ka alizin lahi be nimaani. Ti mi ku tooi be luɣ shɛli polo ka ninvuɣ biɛɣu lahi be nimaani. Kpabiya do bɔɣu ni, sonya kani. Kpabiya maŋmaŋ yiŋa, sonya kani. Afa yili, sonya kani. Alizinnim mi ka nimaani. Man ŋun bɔŋɔ, mani n-tuhi n-kari bɛ zaa ha nimaani. Din ŋuna a ni paai na ti yɔŋ ŋɔ din yahi pam. Din ŋɔ a chaŋ m-birigi ha mɔɣu puhi bo nyuli na yaa ka bɛ lee niŋ sakurota. Tɔ! Naŋgban ŋɔ bɔri sakoro, o ku bɔri sakoro maa a labi li. Robindo. Oh, ka wula ka a bari bola ba. Robila. Eh? Robila. Oh, Robila. Oh. Jini jong kam be mbwa. Eh. Yi yi yaŋɔ yaa ŋun lee kuli mali liɣiri ka kaman ka o kuli nyɛ liɣiri laafee ka yaŋɔ zaaha mi. Ai m bahi larim. A larim? Yaŋɔ zaa ŋun na kuli mali liɣiri ŋuni ka laɣa pali la mali kpɛm. Ko bɛ ŋwana? Yoli niŋla amiliya gba ka da kpa pala. Ka da kpa pala. O yiŋ maa mi kpe ŋɔ waɣa? Di bi waɣa. Luɣ din lee nyɛ li maa? Ai, a ni ku ŋmaligi nyaaŋa ŋɔ ka ku kali yiya ayi, one, two, din pahiri ata maa o yiŋ maa m-bala. Oho, a yi yaɣi kpe maa ka kali yili n-daag ayi din pahiri ata. Oh, oh, to, to. To. Eh, Robin, Robin, Robin wula. Robila. Ro, Robila. Robila, oh. Eh, din ŋuna chɛma, n gba kuli bɔhimi gba. Yi yiŋ maa zaa viɛli pam. Eh, ka aliheri lahi be yiŋ ŋɔ pam. Eh, din ŋuna chɛma. Eh. Ba lari maa, laɣiri kpe o pam. Eh, lala. Eh, to abaya. Eh, di chaŋ katiŋa. Eh, abaya no chɛla di nyuli bɔbu. Din tooi niŋ ka noo vulibu gba beni. Di zuɣu di chaŋ katiŋa maa o bɛ. Eh. O mi mali no yoli gba. Eh, to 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 to. No, Carbiola. Ya fara shemia. Ka bɛ yɛtɔɣa m-ba ku tɔri taba ŋumbɔŋɔ yɛlimi ŋumbɔŋɔ yɛlimi. Suhupiɛlli lahibali ka ti ʒina. M be Najom baa n-yuya ni ti kana ti yɛla. O baaba ni ti kana ti yɛla n-di di tu ni a yina polo ka o zaŋ bia maa na n-ti a ka che ni yi be sambani ni shɛm maa. Di ka jilima amaa a yi yina polo ka o zaŋ o ti a maa, maa mi di so n-gari yi ko m-beni laa maa. Bee wula ka a gbaai? Ai, a mi m-bɔri mi ka o gba bɔri ma. Di ka shɛli, gbaali maa na ku kani, amaa a ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm. Ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm ka ti lee ku bɔya ka amiliya maa lee niŋ. Ka chɛ n gba ni ku ʒiya shɛm maa di tɛhiri ma mi. Amina, ka a so ʒiya yaa ni nyɛ m ba pirinima ti ni baŋ ti yɛn gbaai li shɛm ka yina ti baŋ ti ni ku yɛn niŋdi shɛm. Ma ti niŋ amiliya maa gba ma din so a mi o ti ku kana kpɛ ŋɔ zaa a mi ni o yɛn kana ba amiliya yi niŋ ŋuna ka a mi o lahi yɛn kanna a gba ku be a tuma ni. Diɛma yi ti beni ka n go shee ka diɛma ni mo. Di nyaaŋa ka ti bɔŋ gbaagi n yaba ya ŋɔ bɛ naa laro ni ŋuni m-mali liɣiri n-gari ya ŋɔ zaaha. Di zuɣu n yaba o kuɣili m-bɔŋɔ ka n chaŋ ti pii na n yaba naa zani n nyaaŋa ka m pir o n yaba. Di zuɣu n yaba o kuɣili m-bɔŋɔ n yaba n yɛli n yaba o kuɣili m-bɔŋɔ n yaba deem o kuɣili ŋɔ. Zuɣu n yaba zanimi n nyaaŋa n yaba zanimi n nyaaŋa n yaba n bɔri ni a laro wa piribi n yaba n bɔri ni a laro wa piribi. To, yaba zanimi nyaaŋa. M bɔrimi ni o piri ka ni o piɛɣu ŋɔ ni piri shɛm ŋɔ. N yaba di yi tooi biɛla ni labina n-ti maan piri pahi ka o lahi piri pahi kpɛm kam ŋun kam kana ti buɣisi ka o kuŋ tibbu. Naɣila mani n-nyɛ ŋun ni tooi tib o. N yaba kpɛm kam yi kana ti buɣisi ŋun wolim ma n wolim je naɣila mani. Yaba, a puura m-bɔŋɔ ni dakuku ni dakuku ni dakuku. A bulu m-bɔŋɔ ka n niŋdi tira ni dakuku ni dakuku ni dakuku. Wahala maa zaa bahila yɛli maa yaa Duuma Naawuni ti tamli ni. M ba, a daa yɛlimi ni chɛ ka a je tooi kundi ka daa kpira, ka a na bi je tooi kundi ka kpira, wula ka n yɛn Chiriya firi. Naawuni ʒili m-bɔŋɔ ka a zaŋ ʒili ma. Wai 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 wai. Wai kubiya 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 kubiya. Wai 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 n bɛ kpiriŋa tikuri bɔɣali tuu ka bi loɣi tikuri bɔɣa tuu ka bi loɣi. Ka da kpa pali shɛli ŋɔ maa n kpa pala maa n bɔri ni ti yɛn gbaai kpaŋ ka n lan da kpaa. Gafara. Ana wula. Ko an so ala niŋ kuna wula ni. Daba ayi dubu. Daba ayi dubu ka di pun niŋ karim ni shɛm. Luŋa kpeen shɛba kana yiŋ maa ni ku lan yiŋa ni zaŋ ba ka bɛ ti nya bɛ ti nya bɛ zuŋɔ daba ata n-ku bala ka bɛ bɛn yiŋa. Biɛɣu ni san zaŋ ba na. To biɛɣu ni san zaŋ ba na. To naa n-ti biɛɣu ni san zaŋ ba na biɛɣu ni. Amina. Amina. Di bi mahima, di bi mahima, di bi mahima. Di bi mahima. Di bi maha kum mala. Wani nyɛ kumbani naan zaŋ wolisi. Nyɛ kumbani sa lɔri noli. Di ku bi mahima hali biɛli. Di bi mahima. Kpɛm ka n ti suui. N soobo. Di bi mahima ti dom ka ti su o, di taali n-nyɛ li. Di su o. Kpɛm na. N ku kpɛna, a bambi la yuŋ la zaa, a ba ka a ku bibigi ma la hali ka biɛɣu ŋɔ ti leei wula. Ka n lan mali shili ni n yi ka a lan viɛŋ ni ti kpɛma, n ku kpi. Man ka a yɛli shɛm? Ye n ku kpi. Chaŋ kpe duu ŋɔ ni ka bɛ kpɛma ka n Zaŋ dɔni. Eh? Amina! Ai, zaŋ dɔni wula? A mi din bɛ ma shɛm? Eh? A mi din bɛ ma shɛm? Wula, wula wula ka n sanna. Wula ka n sanna. Chimani maa ni. Ka di ku ʒimdi biɛɣu kam nyin niŋ ma a ba yiŋ ni wuntaŋ ni zaawuni wuntaŋ wula a yɛn ku ma mi? Hɛ, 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 nyini, bonso ka a kuna yi? Di zuɣu ka n kuna a mi bini maa lan nyaŋ m pam. N nyaŋ dini, n nyaŋ dini. Chimani maa ni ka ka ti kpi. N ku kpi. N ku kpe fɔɔsi n-nyɛ wula. Man ŋuna bin dɔɣi ma, man na ʒini ga bala ti, ka la labisi li ga. To a mi ni labisi ga, labisi ga. N labisi din ga? Bɔzuɣu ka n kpaɣi na? Di zuɣu ka a kpuɣi ma na, bini maa lan nyaŋ mi pam a ba. Yuŋ la, lihi yuŋ la kɔŋko. Pina, bu pina ayi zaa ka a sa niŋ ma. Hali bini sa m-boli jiŋli, a sa niŋla buyi pahi di zuɣu. Ka biɛɣu mi lan leei nyaŋ wuntaŋ ni bi shɛm ka a lan zaya ni gariti. N ku kpi. A ku kpe duu maa ni? N ku kpi. Wai! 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 Kpamiya maa, kpamiya! N ku kpe, n ku kpe, n ku kpe, n ku kpe. So ninvuɣ yɛrilimi ni naari shɛli nimaani ka so ŋun ninvuɣ yɛrilim Pumpɔŋɔ yinim maŋmaŋ mi ni ti pa kpɛhiya nuu ŋɔ maa, domin yi ku tooi yiɣi saa zuɣu, yi mi ku tooi kpe tiŋgbani ni, yi mi ku tooi baai yaɣi kom ŋɔ. Tɔ di zuɣu chɛliya wahala dibu, yi mi ni ti kpɛhiya la nuu ŋɔ maa. A ni mi bɔgal shɛli din mali ma yini ka dol a ni a wuhi ma bi shɛli. A naan wuhi ma bi shɛli. Man ŋɔ bɔ bin kuŋ ka di nyɛla bibili maa yɛn kali di zuɣu kam bɛ nyɛ lala bini maa. Kaman how? I bi yɛn vohi, n gba bi yɛn vohi shee ti ti gbibila n zo maa nuu ni ŋɔ. Bɛ saga ku tooi niŋ. Hey chief, a tim ti shɛli n-gari a yaa. Yi ni na nyɛ binshɛɣu diri zuŋɔ maa, di sa dabiɛɣu. Dagbaŋ kpam bi yɛliya ni ka paɣa yino n-dɔɣiri bia yɛliga. Alahima yiri ŋun yi bi niŋ a shɛli, mani ni chaɣisa, ka a wum chaɣisibu maa kumsi. Ti daa bɔri ni kuli ŋɔ dubu, yi bɔri ni yɛli kuli ŋɔ dubu nyaŋ ya maa. Bɔsi n-tuumi ka sarigi. Di zaŋ suu maa pahi. A chani suu maa ko n-nyɛ ya bɛ o. Fuck you. I talk you talk. Who box? Basa. An je sogo. Na sablara. Jagua! Yeah! Assalamu alaikum. Dɔri shɛli din mali o maa dɔri kpeeni m-bala ka diɛma dɔro m-bala amiliya chɛliviri chɛliviri din beni yaa n-yaba Naawuni yiko ni o nam puuni n nyɛla ŋun ni tooi tib o. To, amaa din beni lee nyɛla chiha m-beni ni binyɛr shɛŋa din yɛn bo ka di tib o. Dimbɔŋɔ maa, Dagbamba booni li la daɣiri doro. Ni tooi tib o, m mi yi tib o n-naagi o ni su binshɛɣu shɛli kam zaaha, di bi tu ni o nuu lahi sheei. O duu kuɣusi mo duu kuɣusi beni bɛ o kuɣusi bɛ o duu bɛ o kuɣusi din kam bɛ o duu ka nyɛ o bini hali di pa o duu ka din dee ku nyɛla o bini n nyɛli di bi tu ni o nuu lahi shihi lala bini maa hali o paɣa ŋɔ o mi o paɣa n bɔŋɔ bɛ o O paɣa maa di bi tu ni o nuu lahi shihi o. Ŋun daa nuu yi lahi shihi o, doro maa nyɛla din yɛn labina. Amiliya chɛli vuri. N yi kuli ti o naagi o yɛlli kam zaaha, n yɛn zaŋ li mi n-kuli. Yɛn yi ti o naagi o yɛlli kam zaa nti tabili paɣa maa, n yɛn zaŋla di zaaha n-kuli. Adam, a saɣim maa tibbu m-bala. Tibbu m-bala. Laa ka bɛ tibira. Naawuni gafara. O mini n-nyɛ alaafee zaa. Ai, di ku tooi niŋ lala. Di ku tooi niŋ lala. Lala chiha maa ŋɔ ti yi ni taɣi kpɛma m-ba fa lihi di nini ka ti nya di ni tooi taɣi shɛli. A din ŋuna ni di, din ŋuna ni chaŋ. A lan bolo yiɣisim ka ti ti, yiɣisim ka ti chaŋ. Ti ni chaŋ. Eh? N saɣaya timma. O ni yɛl a shɛm maa, ni o yi tib a, ni o yɛn zaŋla a paɣ ŋɔ maa ni ka zaŋ a duu nɛma la ka o yɛl a maa. O kana o ti ma mara so ka chɛ ni dɔya shɛm maa di ka nambɔɣu. Ni dɔya shɛm maa mara di ka nambɔɣu. O ti ma mara so. Naa. O ti ma mara so. Ba fa tim o ti ma a gba di ʒe a yi tib o ka o kpaŋ ni dola ka ti chɛ. A ni doli ba bee o? Ee, ba fa tim o. A niŋ yɛda? Ee. Din bo kuripootu ni buɣim m-bo nimdi n-niŋdi kuriga bili ni n-nyɛ di mɔlt m-pahi di zuɣu. Alizinnim maa n-yɛn booni ba mi ka bɛ kanna tulin shɛli din be o niŋgbuna ŋɔ maa, ka m piiri buɣim maa n-kpihiri li yiŋgayiŋga hali ka o ti nya alaafee. Yi wumya bɛ o? Di zuɣu laɣimmiya binyɛra maa, a lahi boli o yiɣisini ka ti chaŋ. Ni zaŋ ba labi yiŋ polo. Afa shɛba ban daa lu amiliya maa, alaafee maa na beni. Lima maa, din lee larigi maa, di tu ni lima maa beni ka di larigi. Wula ka afa maa kana ti kaai ma? Ka o ni kana maa, din saha ka o lee niŋ? Ma di ti yɛn gili ni di lɔɣu maa fanim ŋɔ zaaha ni bɛ ti yɛn kaai ni kɔŋ nyɛvili. Tɔ, ma maa ʒila kpe. Tɔ, yi mi ni m bini. Tɔ, ma nuu ka di ni. N ku ʒila kpe, n nuu ka yɛtɔɣ shɛli puuni. Din yɛn chɛ ka faako kana ka ti zaaha niŋdi. M bi di di buɣisa ti zaa dɔro maa ni naa nyini bindira ti zaa din be ti ma wolisa zuŋɔ daba ayi. Gala di yɛrila di yɛrila. Amina, a ni kuli kana ka n bɔhiri yɛtɔɣ shɛli ka a zaɣisi ni a ku yɛli ma din pahi. N diɛmdi gba ni kana ka n vuhi lala ka o zami. To ka a nya pumpɔŋɔ yɛn zaŋ ma mi zali sunsuuni maa. Kom bi ku tooi doya ti mi, naɣila zim n-lu di ni. Bee a na mi ku nya ka bɛ tooi kom niŋ duɣu ni zali ka a ti tim di puuni ka di mii. To, n ka yɛtɔɣ shɛli ni yɛn yɛla maa gba nyɛ ni ʒiya ŋɔ maa, n ka ba. A taɣi taɣi ti ni be yili ŋɔ ninkurugu ka yili ŋɔ pahi n zuɣu. A ba ni kani hal ni zuŋɔ, hal o tuzo paɣ so lee kul bi niŋla anzansi n-yɛli ni o ni ka a ti ʒini yili ŋɔ. O mi tuzo so bi yu yaɣi na ti yɛli ni o ni ka a ti ʒini yili ŋɔ n-gbibi m mini ya. Ka hal ni a ni kana ti ʒiya ŋɔ, n ni niŋ a wula? Oi, di tuɣili m mini kpim ba. Naawuni zuɣu, man ka o taali shɛli, man ku gbibi o mi viɛnyɛla din tu ni n gbibi o shɛm. Shɛm. Kaman yi ti labina o ba, ka n lihi zuɣusaa ni tiŋ zuɣu kana. Ashee kpe ŋɔ ka ŋun zɔna. Bɛ zɔri kuni la. Binshɛɣu bi muɣisa ya. Oi, Amina. Binshɛɣu. Mama m bele n kuli. O ni yɛli shɛm ŋɔ maa di kana m bɔri hali. A tɛha ni doo yili yibu viɛlimi yom. A ni kuli doo yili maa zuŋɔ daba ala n-na bala. Zuŋɔ daba ala n-na lee bala ka a kana ti ʒiya kuhiri niŋdi ma ni a bi lan yɛn kuli. A bi lan yɛn kuli ka be ŋun sani? Ɛɛn? Ŋun sani ka a yɛn be? To n ku tooi gbib a. N yi chɛ a ka a be yili ŋɔ, a ba ni dɔni tiŋ ka gbaai ma. Man jɛri tuɣili m mini kpimba. Hal niriba ban kul ne m-be bɛ nyɛviya ni, man je m mini ba shintaŋ, ba lem mini kpima. Kpim ni ʒiya ŋɔ, o taali ka n je, dama n zuɣu ŋɔ tima ka n gba paai n saha. Di zuɣu n-nyɛ a napɔŋ, n-nyɛ a yidan napɔŋ. A baɣisa nyɛ ŋun yiŋ m-bɔŋɔ, amaa nyin ŋuna, nyin yiŋ ka a kuli maa. A baɣisa nyɛ yɛn chaŋ ti kpuɣi paɣa na ka o ti zu ma dabɔbili ka su ma ko guŋgɔŋ. Amaa nyin ŋuna, nyin nahi bɔra gba, n gba yɛn suhi a mi. Din kana chimli ŋɔ maa bɛ luɣ shɛli ŋɔ, o ni shiri ku viɛl shɛm ŋɔ, laa ka o suhu yɛn viɛla. Di zuɣu a manje, n-nyɛ a napɔŋ, n-nyɛ a yidan napɔŋ. Yiɣisim ka yi kuli. Yiɣisima, di yi kuli be ka wula, a duri o yili, naaya. Chɛli vuri. Kuli ya yaha. N jɛmba bali niŋ ka o fi. Ŋuna tɛhili gula nyɛ duri yili. Doo yili ŋun na ʒi n-nyaɣisira. Abba a yɛn kuma mi biɛɣuni ku neegi laa ka a kuli niŋ ma hali ka yuŋ ti lan saɣigi. Nyini bole bala eh wula kani ka ti niŋ n noya biigi ka bula ka n na niŋ. A ni niŋ shɛm maa di saɣiya n ku lan niŋ. Bu pinaanu maa. Bupi na anu konko ka nani Ka bupi na anu zahim ma bupi na anu zahim ha a yɛn kuma mi. Biɛɣu ni yi ku neei ka a niŋdi laa maa mi a yɛn tima la daŋa. Nyini, nyini, a mi ni a ni yɛn bo moto ni a na spaakili pɔi ka di na zani vu. Man na vum maa gba n na baya. Di lan ba, di saɣiya. Ka niŋ wula? N ku spaakili bahi ka bi baai. A na mi nyɛ laa, a bo niŋkpam maa bahi yoli bee o? Ka n pun bari shɛŋa, biɛɣu ni yi ku neei ka a bari shɛli la dini? Ŋari mɔɣu na spark mi bahi maa, buku pinaanu ka nani bɔɣa na niŋ. Ka buku pinaanu to kpɛɣu n vuhi n ku lan niŋ. Nyini, a na nyɛ ka n vuhiri n yahigira, a na nyɛ ka n vuhiri n yahigira. Wula, wula ka n na di chɛ n sheeni? Wula ka n chɛ n sheeni? Eh? Chuma nimaani. Abba, do buɣim m-bala ka a kul o biɛɣu ni ku neegi nyin bee n-vuhi. Do fiɛŋ m-bala, do so ŋun niŋdi amiliya m-bala. N niŋla amiliya. A ni mi nya ka Yisa m-bala ti goli paɣa. Ka a niŋ amiliya, a niŋdi ma la lala n kuma mi. Nyini, nyini, chuma a mi ni inji shɛli bɛ bee spaakili n zaŋ a gbali tam gas maa zuɣu na ni dim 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 kaman na niŋ ma bɔɣa na niŋ. Ka dim dim ka a na niŋ. Abba ka injin baɣa nyin ʒira. Ɛɛn, bulldozer injin ka n na ʒiri maa. A ni to yimo hali n na ku goya ŋɔ ti gbibili ʒiya. N na niŋ a laa. Chaŋ gbaai kom ŋɔ ka yina. N na ku niŋ a mali hali zuŋɔ n na ku mi n ti ku goya n ti ku goya ku gbibili ʒiya. N na niŋ a laa. Ɛɛn, ma na mi niŋ hali n ti ku goli n ku ʒi n ku gbibili ʒiya ŋɔ diŋ n na niŋ a laa. N na tuhili n na tuhili viɛnyɛliŋga. Maŋmaŋ ka ʒi ka yina. Taɣimi injin. N bɛ taɣi injin. Bɔra kam zaa di injin. Bɔra kam zaa mali di injin. Di injin ka n ʒiri maa. Bɔra kam zaa di injin. To a mi ni baŋ la niŋbu. Dini n bɛ baŋ niŋbu. N bɛ baŋ ni niŋbu. Ɛhɛn. Di chɛ ma yini ka gɔɣisiri n sheeni maa. Ɛhɛn. Di chɛ yini ka gɔɣisiri n bin biɛhi biɛhi maa. Ol. Ka loori maa injin ka a ʒiri maa taɣimi injin. Ʒiri ka a mali injin bala. To a yɛn bani injin to n bi lahi gbaai kom maa to a ni bani injin ka n ʒiri maa nyini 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 n bɛ taɣi injin yɛn bɛ taɣi injin n taɣi injin ŋɔ injin n pun da n bɛ taɣi naawuni nam ti ma naawuni nam to bɛ accident maa to ʒi ka ŋmani ʒi ka mi taɣili nyini n bɛ taɣi injin maa nyini n bɛ nyini ka nyɛ naawuni so lan nam ma bee Naawuni so nam injin maa bɛ taɣili mani kujama nyini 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 hey nyini hey nyini nyini n bɛ taɣi injin maa injin maa bɛ taɣi nyini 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 n taɣi kɔra injin naawuni ku lɛrigi ma doo bɛ arisi injin ka ayi maa n bɛ taɣi injin maa. Yaba n daa piri bidibbil puli naa zanimi nyaaŋa ka o puli piri ka o niŋgbuna zaa gari piri n yaba ka a ʒiri zani n nyaaŋa. Zuŋɔ ni bɔri shɛli maa di niŋya ka n labina ni n ti wɔɣisi bidibbil maa ka o wɔɣisi n yaba m puhiya ka paɣi naa zani n nyaaŋa ka ni bɔri shɛm maa ka di niŋ. N yaba n Duuma n-nyɛ a, a yaaŋa n-nyɛ ma. Nyini m-be duu ka m be sambani ni maa. Nyin ka n du m-ba, ka pa nyini ka ŋuni. Musulinsi ŋɔ maa ti zaŋ ba m-pɔbi ti maŋa zuɣu n-labina ni n ti wɔɣisi bidibigi maa m-bahi, ka ŋme nupuɣu n-ti a ni a ni zani n nyaaŋa ka m bukaata shɛli maa ka di mali maa. bɔri faa n yaba n bɔri faa n puhiri a ka paɣi n yaba a ninvuɣu n bɔŋɔ. Alaro n chɛ ka yɛltɔɣa ŋɔ muɣisa alaafee n-nyɛ ninsala o di yi ku ʒiya ni a ku yɛmi n nɛma hali n ku chana maa ni yɛ shɛli ʒiya ŋɔ ma n-taali di ka shɛli nɛma maa ŋɔ a ni tira nɛma maa ka a yɛra Alaafee n-ku nyɛ ninsala ka moto maa. A ni lahi da moto din gari moto gba, paɣa maa a ni nya paɣa, paɣaba gba. Bɛ zaŋla loori na nti va n-du nɛma maa zaaha n-chaŋ Awume. To bɛ chaŋa ni bɛ ni labina ti kpuɣi moto palli maa mini m paɣa maa. Alaro. Amiliya ŋun kpe o duu, o kpɛm ma duu nɛma vari gba. Alaro, a beli ni ka a ti yɛli ma yɛltɔɣa shɛli maa, ka di a yɛlimaŋli n-nyɛ li. Papa, mari paai ti zaaha yurilim nyɛla. A bi mi ni doro din daa shɛli din kpe a maa, di malila dabisi shɛli din lan yɛn yi. Doro yi kpe daadam, di malila saha shɛli din kpe a. Lala wakati maa yi lan paai, nima naɣ yi bi ku a, di yɛn yimi ka chɛ a, ka tumtumsi din ka a ti tum maa. Ba pa ka n daa kana ti ka ma, maa daa yɛli ma ni Naawuni ni ti alaafee, din daa hali zuŋɔ. Ka daa Naawuni bi ti alaafee? Mari so ka bɛ mi ka a ti tib ma ka yɛn pala a nini maa. Alhamdulillahi. Wa alaikum salam ba pa. Loori maa zaŋ nɛma maa dihi n-chaŋ. N-chaŋ. To yinim ka ti kuli ni kana yɛn ti moto maa n-ʒɛya ŋɔ. Wula zuɣu? Paɣa maa mi o na kpe dundɔŋ ni. Ya wula zuɣu? Boli ba ka o dihi. Alaro, a tuun shɛli a ni tum ni ŋɔ maa di mali dabiɛm. Afa, Naawuni deei so. Ami. Din kana ti paai paai shɛba di tum ninvuɣ suma kpe yi paɣa maa ni. Din nyɛ dini? Ti yuŋ li A nyɛ n Duuma Naawuni ni nam dunia maa yaa, o bi nam li ti so ŋun maŋmaŋ bini n-nyɛ li. O ni bɔri li saha shɛli ka o niŋ. Bɛ ni yaa ka zaŋ niŋ maa ka di niŋ, di chɛla ka di chɛ daadam ka noli ni n Duuma Naawuni yɛn niŋ o binshɛɣu ka o kpɛri di ni. A nya n kana ya ŋɔ ka di ti paai hal ka n zaŋ o maa fitiina ti Di sababi yɛn ti nyɛ a nuu ni ka di yɛn naai maa, di di viɛla. Mali maa ku kahira paɣa ŋɔ maa chani maa di viɛli bee di ka dinni di ku kani a yɛrim di di kani. Amaa a ni zaŋ shɛli ni a bari ya ŋɔ ka chaŋ maa di be. Di viɛla o chani maa viɛla. A pɔri lima ka paɣa viɛla wula. Hali ti ni be dunia yaa ŋɔ zuɣu ŋɔ ti ni paai saha shɛli ŋɔ maa niri yi piri kpi ka siɣiri ni niŋ shɛŋa la zaɣ biɛɣu n-nyɛ li gba musulinsi puuni ka niri ka o kpi ka bɛ ni o pirimi kpi ka vooi bini n-chaŋ ka chɛ o bihi. Zaɣ biɛɣu n-nyɛ li, a ti chaŋ ti di niŋ shɛm o na bi kpi o na ʒiɛm. Ka a ka o duu nɛma zaa, duu maa ni Kpɛma maa di saɣiya paɣ ŋɔ maa hachi n-nyɛ o ka ti lahi ʒini n-gbaai n-lo amiliya zaŋ ti o ni ninvuɣ suma. Shafi baba. Ka di wuhi o la. A bi lan tam, a bi tam binshɛɣu sɔŋ duu maa ni boo? Dama o ni yɛli shɛm maa, ni n di ku lahi shihim binshɛɣu, ni n shihi binshɛɣu doro maa ni labina ti gbaai ma yaa. N mi lan je doro maa labina ti gbaai ma. Di zuɣu o zaŋ o zaŋ ba chaŋ. Ka daa shi chɛrimi. N je ka o lee ku chaŋ ŋɔ ka daa bɔri ni doro maa gbaai ma. Aba kana musulunsi tuma ka a tum ni o ba. Musulunsi tuma ka a fɔ o tum. Garga garga ti chaŋ. Alan bilo garisi ni. Ba moto ŋɔ bama. Nyama garisi ni. Bama bama bam ti chaŋ. Raa yi chɛri maa bɛ yi chɛri maa. Ku daan ba. Ka naa ʒiya dama so bi mali bi n ba fa n ba fa naawuni n ba nima n ku kpɛna o o kum ma o kum ma ka muɣi kill me kill me and praise kill me and praise why ya ka yɛn gbaai toro ka ka di zabira ka ti kuro ti sa ka ti nubula paɣa zuɣu paɣa paɣa nyu paɣa nyu ka di ala gbaai toro ka di ala ti paɣa mo so zaŋ o nyɛ bi tiba ti paɣa mo so zaŋ o nyɛ bi tiba ka yin ku bɛn ku wuri halli n ba to saŋ ka nya ka ba ninkurigu zuɣu wan chɛri maa zaa shɛli wula ka ninkurigu n chɛri maa zaa to tumma man zaŋ tumma no n balima ka nyin Aunty. Naam, ka yiŋ be wula? N doo maa be wula? Alaafee. Amiliya palli. Ka yi di niŋ amiliya ka di yi zo zaa ka chɛ ma. N laa ka biɛhigu chana. N zo maa ni, di bi mahi ma mi yili maa ni. Ai, m bi mahi a la wula? Ka yi na niŋ amiliya palli ŋ-ŋɔ ka yi ni di bi mahi a? Di kuli bi mahi ma, kaman man bi mi ni laa ka doo zo, man ku niŋla amiliya maa yoli tim. Oo, wula n-yoli tim? Wula n-yuli saa yiŋ maa ni? Nyama, yuŋ ni ku paagi m bi gbihira. O ku yɛn tuhi mi laa hali ka biɛɣu ti neegi n zo. Ka m mi la di taɣirim, di bi taɣira. Ooi! N ku tuhi a hali ka biɛɣu ti neegi ni bɔ zuɣu ka a bi chaŋ ti yɛli m ma ka ʒiya niŋdi bo? Ka o n zo n ŋɔ yɛtɔɣa di malila vi. To ku zaŋ fo ka o tɔŋ kuwa duu maa ni ka a nya ŋun yɛn baŋ ni a kpiya. Ai, n zo n ŋɔ yɛtɔɣa di malila vi. Ooi! M mali ʒila wula? To di mali ʒi ku zaŋ fo ku zaŋ fo ka o tɔŋ kuwa duu maa ni ka chaŋ ti lahi bo so na ti niŋ. N ŋɔ zuɣu ka ti mina ku baɣiya ka bi kum dabba ka ku chani gilindi maa. N zoma n di kam na ni n-ti yɛl a ka a baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm. A ni ti yɛn ni n chaŋ ti yɛli m ma, n ni yɛn chaŋ ti yɛli m ma lala yɛtɔɣa maa, vi beni. Ni ka o ni baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm ku chaɣiri paagi m ma, a chaɣiri paai m ma, ŋun ni baŋ o yɛn bol o na ti yɛl o shɛm. Wula, o vandila tiri a ma o nim yɔɣu? Ai, n yɛn ku vandi mi. Akai. Ai. A yiŋ m-bɔŋɔ maa a daamiliya yiŋ m-bɔŋɔ maa zuŋɔ a niŋ a labisi n-zaŋ ti ma dama a yi daa ka bɛ daa zaŋ a deei n-ti ka o mi gba ti niŋ yɛda ka zaŋ a deei n-ti ma di zuɣu a yiŋ m-bɔŋɔ a yi bɔri yɛlli kam zaaha nyin yɛlim ma a wumya bee o To din di din beni m-bala. A yi bɔri yɛlli kam zaaha, nyin yɛlim ma. A wumya? Baafa salam alaikum. Wa alaikum salam. Na, yi ŋɔ bɛ wula? Na, na. Sabu na kuna. Kan kaani n ti pɔha. Yuŋ maa ka ti so paai na. Naam. Yuŋ ŋɔ mali alaafee. Wa alaafee bɛni ba. Amiliya, di yi nyɛla n deei n gomi, ŋuni n-gbubi yili ŋɔ, ŋuni n-yuundi yili ŋɔ, ŋuni n-gbubi yili ŋɔ hali ka n ti lahi deei n kuna. Ma alaafee bɛni bee? Alaafee bɛni ba. To, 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 to. Ba fa na n-diri so. Ami, ami, N di chani la shɛli polo gba ka doli na ti ti pɔhim. To, to, gafara, Ni gafara. chɛ ka labina. To, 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 Ni gafara. labina m ba fa. To. A ni sabila. Ami. Wai. A wumiya? Man yiɣisi gburugburu maa, n wumla salatu khairu minan nawm. Ka n va girigiri maa, m bi zu ʒiɛna bi kom, ka kpuɣi zabba maa ye. N va gu chaŋ dee jiŋli maa ni. N na ku niŋla nafiila ka bɛ yiɣisi jiŋli ka yɛli, So ya niŋdi waya afa ka zaŋ ti puhi o ni tooi lahi yɛli ba ni bɛ su ʒe na ba pɔhim ka n zaŋ ba puhi ka n gari n zaŋ ba dee n puhi. Dinzuɣu n bi su ko a maari na domi kai dinzuɣu a ni zaŋ garawaya N dolisi ŋɔ maa tihi din kuli yirina ŋɔ maa ha a yi yaɣi tihi maa ha n sirigi de biɛŋ maa ni a tabi gba asiba ŋɔ maa tabi ku dolli chana ka a dee a tooi kom bee ka o dee garawa ʒe kpɛ ŋɔ chɛba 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 a tabi asamba ŋɔ na kuli n nyɛla dee a tabi bin ʒiri kom maa. Alamblo. A mili moto maa na. Ka bɔɣa bɔɣa bɔri ka gbaligi. Mba, a daa laasabu su kom ka zaŋ gba puhi jiŋli ŋɔ. Asiba ŋɔ maa. Bɛ molila jiŋli maa salatu hiru mina nawm maa ka n va girigiri kuɣu zabba ŋɔ maa dee n ye n guhi paai ti niŋdi dee naafila maa ka bɛ puuni so ni lima maa bi kana ni n zaŋ ba dee n puhi to ka n zaŋ ba dee n puhi. M ba, ka di ni tooi lan labi puhi jiŋli maa? Ɛɛ o tooi kom maa na ni su ʒiɛdaba kom maa ni dee. Ni zaŋ ba puhi. Eh, Ba ka an puhi. An puhi ka ban ba maa. Alambulo. Alambulo. Man ka a bɔhiri koosa maa. A pɔri pam na bɔhiri ma yɛtɔɣ shɛli maa. M ba. An dan ku chaŋ ti fa amiliya paɣa so na maa. Yuŋ maa ka a sa ku maan duui kundi o zuɣu shɛm maa. A ba so paɣa m-bala. Laa maa di bi niŋ. M ba m bi chani Naawuni zuɣu bi sani fiɛba pam. Yɛlimaŋli shɛli beni ti ni kɔŋ jɛli li mi di yi ʒe ni ti kpi ka ti kpi. Alamblo, a ni tooi niŋ ma waazu? A ni tooi niŋ ma waazu? Afanim gara gba bɛ niŋ waazu maa bɛ wum li. Ba lee nyɛ ŋun bɔŋɔ ti yɛn niŋ ma ŋun bɔŋɔ waazu ni so du n-kurim o zuɣu di nyaaya. N ni ni kisa ku niŋdi maa, lala maa mi bi niŋ. Alambulo, a bi kpaŋ amaŋ a ku baŋ tuma ŋɔ maa? Eh? A bi kpaŋ amaŋa Naawuni zuɣu a bɛn baŋ tuma maa balle a ti diri daanfaani. Chɛ ka a noli ŋɔ ka di suwa. Alambulo! Lala zuɣu waazu kpɛma maa zuɣu man bi yoori walansi. A ti ku yɛn niŋ binshɛɣu ka di ʒɛla ni dee ɛɛ afa yɛli ŋɔ afa yɛli ŋɔ a ni pɔri pam a noli na zaa beni pam a baŋ a wahala shɛli ni kuli dɔɣi a ka a di wahala shɛli tiŋa din bahi yoli. Dama n yi niŋdi aduwa tira pam, amaa ti bɔhiri ni bɛ bɔhi shɛŋa ŋɔ maa, a ku paasi. Bɛ ti mili bɔto maa. O noli m-be ka tɔŋga maa. O be ka pɔhim ʒiɛri gbambili maa. M ba tɔŋga noli bi waɣa. A lihi tɔŋga zaŋ chani gbali maa polo maa, m mali wuhi ni o noli n-waɣa be o tooni maa. Chama! Alaru. Alaru. Yes. Ka daa kuli lɔgim pun ni kpahira ka kuli fo. Di saɣaya tulim beni. Nyama yimina lan zaŋ kuɣa. Ma barigu maa ti ka. Naawuni ni ku tumdi o nam tuma maa, ka chɛ n daa kul tum maŋ. Naawuni ni yɛli ni. Naawuni bi sabi zali li. Alaro, ka a mi shɛtuba? To ka a mali o tunim na Yaa mi shɛtuba? Haa o ma. Paɣa yɛla ka a ti ŋɔ ŋɔ. To amaa din beni nyɛla din daa niŋ ka doro maa gbaai ma maa, to ka kpɛm daa yi polo, kpeen so ŋun daa yi polo ni o tibi ma maa, m mini o daalikauli daa nyɛmi o yi tibi ma binshɛɣu kam ni mala hali ti paai m paɣa maa m bi lee be. Wai! Ni. Hali ti paai m paɣa maa zuɣu bee o ni daa yɛli ma shɛm maa, o daa kul yɛli ma mi ni ŋun dee tibi ma ka n nya alaafee, binshɛɣu kam ni mala m bi lan su li, hali m moto palli maa ni m bi lan su li gba. Ka o nia nyam ni o tibi ma ka n nya alaafee ni kana kaman ni na mi shihi binshɛɣu kam, n ku tooi lan shihi li yaha. Di zuɣu n daa zaŋ paɣa maa gba n-ti ba. Ka chɛ o ni daa yɛli ma shɛm maa, di bi simdi ma o amiliya mi n-na mi shihi o. A fali m-bala? Hankali ku tooi deegi a yɛtɔɣa ŋɔ. Kana. Ŋɔ yaa, tom maa ŋun tib a maa, o yɛlimi ni dɔr shɛli din mali a maa, ni a na mi n-shihi a binshɛɣu kam. Kam, ni n na mi n-ku shihi binshɛɣu kam, kaman n dee ni nya alaafee ŋɔ maa, ka n lan labina ti shihi la a bini. Doro maa nyɛla din labina ti gbaai ma. Ni doro maa n-lan labina. Ka Amishatu a buni m-bala. A ma mi na mi shihi o ma. Ma a na mi shu dim suɣulo ai ma ya ma a dati ma mi. Ma dim suɣulo cha n kpe n zaŋ tira ŋɔ n zaŋ tira ŋɔ bula ya bula ya tira ni su gba. Ee wuma ti niŋ ka a yɛn tu. No n bɛn tu ami ma koba ni tim nyɛla a bini maa tim maa o ni yɛn ni o ningbuna dati. Ma n bo nyama a ni yɛn ni a su bia maa yaa wula subu a to n kanna dim suɣulo a daa miliya paɣa di pa taali mɔɣuni ka a daa pili. Ka mɔɣuni ka n daa, ka mɔɣuni ka n daa pili. Mɔɣuni ka a daa pili. A daa chaŋ chaŋmi nti chirigi o. N daa chirigi o mi laɣ o ka o zaŋ ma na ti wuhi n-wuhiya. O zaŋ ma na ti wuhi. Ka ti saɣi niŋ wula? Yi saɣi ka yɔ a, ka yi saɣi ka zali ma dabisili. Iin ka ti saɣi ka a bo o. Ka n yɔ a sarachi ka yi duhi o tuma. N zaŋ o pali maa la ka n niŋ gbubi o dunia ŋɔ piligu hal ni di bahigu. Ka n lee gbubi o dunia ŋɔ hal ni piligu Dim ni di suɣulo, bahigu a bi maa. malila noli, paan suɣulo. Yi lan kana A bi malila noli. A tooi yɛrimi bee? M bi yɛri, no, m bi yɛrimi, n yɛlimaŋli zuɣu ka n yɛri ŋɔ maa. Dini nyɛ a yɛlimaŋli, yi lan fa niriba ka yi naan yɛlimaŋli. Ka di a lan kpi ma m ma. Eh, ka di a bi yɛli ni a zaŋ a nyɛvili faai ma ba, a ku zaŋ faai. A laru Naam. ni daliri. Ni dini. Ma daliri maa, Bɛ ni daliri. Bɛ ni yɛri daliri A shɛli maa ni yaa. lee yɛn zaŋ bia maa ti lala a ninvuɣ yo tab maa. Ka ninvuɣ yoli Ninvuɣ yoli. O tib ma mini ma. Shɛja n-nya ninvuɣ yoli, a ninvuɣ yo tab maa. A ni yɛn zaŋ bia maa ti ma n kana di ni o. Niriba a bi paai ni a ni lee zaŋ bia maa ti a ninvuɣ yo tab maa. A laro ŋun ka a yɛli ŋun ka a mali shaawara bia maa boola ni ka baanjiri dini alaro ma fa baanjiri dini ali dila paɣaba alaro ali dila paɣaba ali dila paɣaba ka ti di hankali fiila tini nyɛ bi alaro tini nyɛ bi kpamla bia maa ka piola boola ni ala piola boola ni Ba ka niriba. Arashi lɔri ma paɣa so ŋun kana ni o ti yi nyɛvuli ka o lahi poti ni n nyɛvuli ku gari bɛ kana ni bɛ ti kuma o kpambi ŋɔ baa lan A nyɛvuli ka ti zaɣ yino kam nuu ni ti bia ka ti niŋ bɔra ti bia maa pala afali ka a yɛn zaŋ o pa tali maa. Ala di zuɣu bahi. Zuɣu bahi. Di pa tahili. Ti yi a ʒiɛje tab polo Naawuni zuɣu ala ni kuni ŋɔ. A ka bia ka ma. A ʒiɛje kpee Wan yi polo ti chaŋ. Naawuni sheje nya. Naawuni sheje nya. Sheje nya. Ai ma nyama. Sheje nya. Pa nyari ŋmɛri ma A o. zaŋ paɣa Ai nya ka a niŋ dini. Ka a niŋ dini. Ka a niŋ dini. Mani nyama. Alaru nyama. Alaru nyama. Alaru nyama. Nyama. Alaru nyama. Ya nyama. Alaru nyama. Sheje. Dan turu wa. Dan turu wa. Bi zaŋ ti zaŋ tum sheje tali. Ka bi mali a yiŋ nim shawara. Ka tum bi mali ti maa yiŋ nim Ka a mali ti maa yiŋ nim shawara. Ai, no, din ŋuna naa di chaŋ ti mali. A mali ti shawara. Wumma, Melcom stand daa chaŋ ti da n duu system na, n naa di chaŋ ti mali Melcom shawara, dama bi sani ka n daa gari nɛma maa. Alahiru. Naam. Naawuni zuɣu a sheje tab ni yaa zuɣu. Ano. N nyɛ chɛbisa zaa, maa yɛli ti nim ka a yɛn nya. Ma ma mi na sabili ti ŋmani tabi pam, di bi tu na di tu na hali ti ka. Ko sabili sɔa. Ko sabili di mali alibarika gara. Ko sabili sɔa. Sheje ŋɔ. Sheje ŋɔ. N zɔra ni. N zɔra. N zɔra ni. Yɛn zɔra ni. Sheje ŋun naŋgban sabigi ka fa nyuri ŋɔ. Sheje daa tuuri ŋɔ. Sheje ŋɔ a nya Naawuni zuɣu a nya a sheje tab ni yi a zuɣu. Ma sheje tab yi zuɣu n chɛmi ka daan duuma ni kuba ma ni ʒiya maa. Yin daa ku tima maa tiri zaki daa tima maa yin ŋun chaŋ ti shee yɛn niŋ o mi wula din bala nyɛ ya wula ki bia kana ni o ti faagi nyɛvuli bahi ki ninkura ŋɔ na dolina ni ti yihi nyɛvuli then go and carry my phone come kill me it's better than you shout Antola. Bro. Bro, Anthony. No. Alaafee. Na bro alaafee kpɛbu na ka n ti a na maa. Maa mi bro n tizo paɣa zuɣu ka n kpɛna maa. Ai ka ŋun ka n di bɔra ka ŋun ka n bɔri ka a sani ka n ku kana baa mini o yɛltɔɣa zuɣu n tahi ma na maa. M mi ni kana maa ka alaafee kandina ka n kana maa n kamina a mini o ni zabiri maa binshɛɣu din tuɣili ya maa di zuɣu ka n kana maa saha kam nyin mini o zabirimi bɛ mi ni bɔh o bɛ ni yɛli a gba zaa bɛ ni bɔh a bɛ ni yɛli n kamina ni a ti yɛli ma domishi doo n-nyɛ ma doo n-nyɛ ma n kamina ni n ti bɔh a ka a yɛli ma binshɛ shɛli din tuɣiliri ya maa Ɛhɛn, di zuɣu n-tahi ma na kpe. Di zuɣu yɛlim ma din tuɣiliri ya maa. Bɛ mooni jiŋli chaɣinsi chaŋ jiŋli ni. Ai bro, ka bɛ mooni jiŋli nyin nyɛla fo ŋɔ ni afa baashaha. Bee nyin puhiri jiŋli nyaŋ ma. A jɛmmi kana ti bɔhiri a yɛltɔɣa ka a yɛn a yiɣisi chaŋ jiŋli, a puhirila jiŋli nyaŋ ma. A nyɛ binshɛɣu din tuɣili m mini a tizɔpaɣa maa, di gari a hankali. Din tuɣili m mini a tizɔpaɣa maa, di gari a hankali la bi paai li, yi si kuli ma. Bɔhi ŋɔ ni a diɛmbu nyɛma n hankali yaɣili, bɔhi chɛ ka n nyɛ doo maa? M ma bihi maa ni zaa ti niriba ayi maa n ko n-nyɛ doo. N ko n-nyɛ doo, so shawara kam kuli na n sani. Tirigu, n da chɛ nya bee n diɛmbu nya? A ma n-nyɛ n diɛmba, o mini a ba n da chɛ nya. So a piri bi bia nyɛ maa a piri bi bia nyɛ maa a pina n daa yɛn bo paɣa maa man daa gari tooni hali ka a ti nyɛ o maa o An bi yiɣisi kuli n ku yɛn bom hali ka yɛn Abba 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 Naawuni zuɣu man daa mi ni ŋɔ n nyɛ a gba niri kuli ni vuɣi n kɔbiri ʒiya ŋɔ a ni ʒiya ŋɔ a nyɔɣu ni a puli ni zaa kɔbiri a tooni ŋuna wula yɛn nyɛ a tooni ŋuna a ni niŋli rasta Naawuni zuɣu Man daa mi ni lahi nya a ka ti zaŋ paɣa maa ti a maa. Nyama. Iso kulima yɛ binshɛɣu din tuɣiri m mini a biɛli maa yaa di nyaŋ a hankali ka hankali na bi paai li. Bɔhi ŋɔ ni di nyaŋ hankali? Mani n-nyɛ doo m-bɔri ni a yɛli ma binshɛɣu din taali Naawuni zuɣu. To m be n-yɛla. To a be n-yɛli ma. M pɔri Naawuni to a be n-yɛli ma bee ka laa? Eh? Ai, nyama, burɔ. Naawuni zuɣu burɔ, Naawuni zuɣu ti ni zuɣu nyaŋya pam Naawuni zuɣu. A nyɛla kana kpe maa, m bi bɔri ni n ti lan kana nti bɔhi a ka a bi yɛli ma, amaa ni yiri ŋɔ maa, n je ni n ti lan wum ni a mini n tuzo paɣa maa yi zabira. A last warning ka n zaŋ na ti ti a maa, m bi bɔri ni n lan wum shintɔɣu ni. Ɛhɛn. A gba gona be kamina, a bi nya a gbuna ni du ka a goli diya paɣa maa. Naanzuhi ŋɔ golibu golibu maa din ku tuɣili a mini n tuzo paɣa maa. Naanzuhi ŋɔ laa bini maa din ku tuɣili ya maa. A ni ʒiya ŋɔ nɛma di wuhimi maa ni a ni nari a biɛhigu nyini. Na. Shee daan tuuri ŋɔ. O bini lee yuli yɔri kɔrigu ŋɔ yɛtɔɣa bee? Bee waya ka o niŋ ya? Gafara. Gafara. Tuma bɛ wula kpana ni kana ŋɔ maa yaa n kana ni n ti bɔha a tizɔbihi maa n daa bɔri ti ŋahiŋ ŋɔ maa ma yinim bin bɔŋɔ maa yi yuya daa pahiya ka ti zaŋdi bia maa ti o maa bee ka laa? Ti daa lihimi ni yi pirigili nyɛla haŋkayanima ka yi ni tooi gbibi so bia, di zuɣu ka ti daa zaŋ lala bia maa zaŋ tin ya ŋɔ maa. Ka boli tahili ka n zo maa Naawuni dahimmu, ka di nyɛmi shɛba n-kana ni bɛ ti tib o, ka zali bɛ mara, a mi ti tib bia maa naagi. Ti yɛn deei la o ni mali binshɛɣukam nti pahi o paɣa, ka yi shiri saɣira ka bɛ tib o naa, ka yi zaŋdi ti dapali maa pahiri o buni maa zuɣu n-zaŋ ti zo maa nim ka bɛ chaŋ. Gula! Din ŋɔ a gabila maŋ maa, eh, din chɛ ka n yɛn ni a gabila maŋ maa, di tu ni a di bɔhim wula ka di kana. A kara a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ a di bi niŋ. Di bi niŋ, dom di di niŋ, a di, a yi kana ti bɔhi ninsal yɛtɔɣa, a bɔhirimi ka naan bɔhi wula ka di kana. To yɛli ma din niŋ shɛm. Din daa niŋ shɛm, bɛ ni kana ni bɛ ti tib o maa, ka bɛ yɛli ni bɛ yi tib o naai, o ni mali binshɛɣu kam zaa, lɔɣu maa kpɛlimi. O yi kpaŋ naai ka di gbibila binyɛra, doro maa ni lan labina. Ni ti dapali maa? Ɛɛn, ni o ni mali binshɛɣu kam zaa, ni lɔɣu maa kpɛlimi. Di zuɣu yaa. Ma ti dapali maa ŋɔ, ti di dapali m-bala, ma ka yi daŋ nyu. Paɣa n-suɣil o ka n kana. Ni o ni mali binshɛɣu, wumma bɛ bi yi o, hal a gba di ku be o sani. Bɛ di ku tib o na, bɛ ni yɛn zaŋ a mi chaŋ. Mani, n chaŋ ya. A bɛ chandi shee maa, a ka n yɛli n zo maa yaa, bɛ bi, man man maa, bɛ ni daa, bɛ ni zaŋ lala ti tali ma ka ka n yɛli n zo, man ti zobili m-bala, ka n yɛl o yaa, di bi niŋ. Bɛ ni yɛli shɛm maa di ku tooi ku niŋ. Hai! A gba bo, ka o, o, bɛ mi ni zali, mur o daa zabimi gba, ka biɛla ka mur o zabi. Ka di kana ni kana shɛm maa, wula ka ninsal yɛn niŋ? To ni kana ŋɔ maa yaa, n kanami ni n ti yɛl a, eh, To. Ni lahi ti dapali ŋɔ maa, o yi bi labina, o yi bi labina, ma buɣim goli n-yi ŋɔ maa. Eh, buɣim goli m-bala. To, ti nya a yɛn to buɣim maa shɛm. Mani bee ŋuna? Nyini! Eh? Eh, nyini. Aba, a diɛm maa. Eh? Aba. To yi diɛm a nya, yi la nya a nimmohi a la nya. Di zuɣu ka kana ŋɔ maa. Man kpi ŋɔ, man kpi ŋɔ, hali di, ka, man bi tiri man la, Naawuni ku nam a di naam maa, man ku lan kpi. A ku lan kpi? Eh, Naawuni ku nam a di naam maa. Man mi mi ka di yɛ Dagbaŋ zaa, so daŋ bi paai ti daŋ ŋɔ. Dagbaŋ virir, man daŋ, so bi paai man daŋ. Daŋ mi lan ka jina paai man ti n daŋ ŋɔ. Aba. Eh. Nyama ti ni mali binŋma viɛla n-yɛri li n-daŋ, ka lahi mali chiha, ka chiha maa lan doya ka di wuhi Dagbaŋ bilichinim nyɛ ti. Aba. A gba, a gba yo, bindiri suma ti ni lan diri li. A gba yo, ti zaa ti ni daŋ maa daa, da, kaman di, di jilima, ka yi daa zaŋ li da, eh, eh, eh. Ka ti daa nya, ka zaŋ ka zaŋ ti dapali maa ti nya maa. O yi zaŋ, yi zaŋ o ti ti kum ku o mi. Ka bɔ n-tahi ka doli yoli kara ti kpe Dagbaŋ ka bi kpe shɛli polo ka kpɛra yi daŋ maa ni. To shee je tali ŋɔ maa yi yɛrila lari kurila ti nima. Bɔla n-tahili ka yi bi taɣili yi ni daŋ maa so kani yi tooni, yi ni yɛri bi ŋma suma, yi ni diri bindiri suma, ka bɔla tahi ka dɔri yoli din ku tooi tibi kana ti kpɛri yi daŋ ni? Yɛlim ma. Tɔri zuɣu ʒiri yaa di malila din ŋmari shɛli polo ka ti tooni. Ʒiri din malila a chaŋ ti nyu a binyɛra ka yɛn ŋmaai ʒiri. Ninvuɣ maŋ yi ti kpɛra ka ni kpɛri ŋɔ maa, a chɛrila lala ʒiri maa Di yɛli ninvuɣ maŋ n-nya. Ka bɔ n-nyɛ maa? Ʒiri, ʒiri, niriba ŋma ʒiri paaya. Aba! Di yɛli. Ŋma ʒiri ka zaŋ ti dapali ti nya. Ŋun ka yi daŋ ŋɔ puuni yi mali paɣisari n-tooi zaŋ ti so. Yɛli maa yi ku mali paɣisari ni zaŋ ti so n yɛli. Naawuni bi lana ti paɣaba. A yi bi kpi ma di zuɣu ka Naawuni dahi ya ka bi kpiri maa. Bin kpima ŋɔ. Barima. Yirima ka ka dirisi ŋɔ. Ai. Yi nya. To. Naawuni ŋɔ yɛtɔɣa ka yɛri maa. Yi bi labisi bia maa na. Bia maa ŋun dee bi kuna. A ma buɣim goli yina ŋɔ maa. A to buɣim goli maa ka buɣim maa ka. Buɣim goli maa ni to ka yɛn binyɛri tɔbu maa. A dee to li, a dee to buɣim maa. Ai. Naawuni kuna mi. Ma yi bi to buɣim maa, to Dagbaŋ nanim zaa mi di kpi. A ŋmari jiri pam ti yɛli. A bi kpi. To ti nya. A bɔri yi cham ti luri o. Cham ti luri o. Ya ti nya. Ya cham ti luri o. Ma ka mani kuɣu maa. Ka man kuɣu maa. Din yaa yuugi, din paai yuma anii ka ti bi guui maa, ka di chɛ jɛtali ka yi niŋdi maa. Yihila ninkpara ŋɔ, ka ninkpara n-nyɛ doo. Ŋuni? Nyini. Amaa ŋuna nina ŋɔ maa, di nyɛla nina. Nina n-nyɛ li. Hal ka laa din paai ninfuu yɛlli, pa ninfuu n-nyɛ li. A nya. A ti nya yuma yaa a ni zo bee a ni yɛn biɛrimi. Hali nyini nyɛla so ʒi gba n-ti dira. Nyama, a yɛla di tiɛhi ma pam. Ka daa m ba ni ku kana a yiŋa nti gbaag a kuna ŋɔ maa, di bi tɛhira. Man ni tɛhiri a ni yɛn niŋdi nambo shɛli bee a ni yɛn kuuri kuuri shɛŋa. Bɛ kul yɛli ni kaman paɣa yi kul be o yidan yili ka o yidan maa ti biɛra. O ku o ku kamina ti maa, a ni ti ka chɛ ma, m bi mi ni yɛn niŋ shɛm, what and what. O doo maa yi ku kpi, ŋun yɛn yimi nti nyɛ dabɔra. Lala maa di mi bi niŋ. Alamblo. Yɛtɔɣa bɔhili yɛri o maa. Eh? Eh? A ni yɛri o yɛtɔɣ shɛli maa, di tuya ni a yɛl o lala. A ni yɛr o maa ka o yi baŋ a shi shɛli din beni, biɛhigu maa ni lahi nani. A bi tɛhi ni eh, man moto kanna dee n na tibi zaŋna ni paɣ yino maa. A bi tɛhi ni n zaŋmi ka ti chaŋ. N tibi n ya loori nim kuna yili ŋɔ to a yi tinda a ni saɣim maa bukaata a tinda a ni saɣim maa bukaata ni kara zaaha ka a ku lahi to a ku lahi miri ma yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri o maa a pa ti lahi lala yɛtɔɣa pa ti lahi yɛ a noli ni na. Foma noli foma noli. Yiɣisima. Hey, hey. Nyɛ bia. Amshatu, ana bi tinda. Na, n ku yɛma ha ka N kuri ti ku kpɛla a ni ka n yɛ yɛ bee n guui labina ka La. ti dee Ka di bi lu wuntaŋ zuɣusaa. N ayi di ka shɛli ni daamiliya paɣa mi ni daamiliya paɣa ŋuna Ka n na diri. Eh, di ka shɛli a ti a ni tooi ku ʒe n tooi ku niŋdi ka a dira di bi chihiri biɛhigu puuni N suhu be a ni pam. Mba mba moto maa chɛpi maa yɛn bilimi bɛni. Nowla. Mba moto maa chɛpi maa yɛn bili yɛn moto maa tɔŋ. Shimo! Shimo! Ah, wumda! M ba, n di yɛn bɔhi nyɛ nya a moto maa tooni kpaŋ maa. Alambulu, n yɛla n zabiri yo. Eh? M ba, yɛn kpuɣi ya nam maa. Alambulu. Yɛn kpuɣi ya nam maa. Alambulu. Nam maa ka yɛn kpuɣi. Mayaŋ maa deera bɛ o a yi daa mali alaafee. To, Amina, a mini a yidana ŋɔ yɛtɔɣa maa ninsal bi baŋ di so. Biɛɣu kam zabili ŋɔ maa nir yi bɔri na ti bɔhi a bɛ yɛn yɛli. A yidan gba mi nir yi bɔri na ti bɔh o bɛ yɛn yɛli. Ka zabuo m-bala ku zabiri bɛ naara. O ba sa nya tuya ni o ni kana ti nya dole lee kuli muɣisi ka shintaŋ maa biɛla la. Ka kana ni o ti bɔhi ka o mini a yidan ti zaba. Ka niriba ayi kuli ni beni ka zabili zabira ka di pala shɛli n-tuɣiliri ya. Eh? To di zuɣu yɛlim ma shɛli. Yɛlim ma ka o ni ku tooi doya nti bɔri yoli naɣila so n-gbirigiri. Di zuɣu yɛlim ma. Pa nyin ka n yɛri maa. M ma o ni ʒiri injin shɛli maa di garila n ya. Yi nyin bo ka o ʒira? Maa n-toog o injin. M ma ŋɔ dini n-ku bala. Yuŋ ni ku paagi o ku bibi ŋɔ ku yɛn niŋ mam hali ka nɔhi ti kumda. M ma duŋ naa dɔbili arizibaya ka maan toog o. Achama, a na mi dala loori. A mi la loorinima binyɛra injinnim. Binyɛra injinnim yɛtɔɣa ka a dɔbira, a mi la injinnim maa. Injin bo ka a mi? To baŋ ma injin bo. Baŋ ma injin bo. Bo injin. N je a noli maa. Amina. Lala m-be a yiŋ maa ni. Pahi suhiri yaa. Dina n-chɛ ka a min o mali tab ka di yina. A ni kul kpaŋ amaŋ fo shɛm ka bɛ yɛli maa, kul fom li. Amaa a kuli nyin boli bahina ka n lee yɛl a ba pira, ka ti zaŋ o ʒili. Di pa shɛli o lee niŋla soochi soochi. Dama yɛlimaŋli, oi! Bia ŋɔ ni yɛn ni dɔbiri a zi, di shiri yɛn nyɛ dɔbiri a zi din guuri guuri shɛli ŋɔ, ka naa shiri yɛn zaŋ lala gubu ŋɔ mali ninsala. Di ni nyɛ yɛlo yɛlo injin ŋɔ mali di naan so. A ku nyin boli bahina ka n lee yɛl a ba pira, di pa shɛli ti yi yɛl o o niŋ biɛhigu maa soochi n-kpɛm. Ka daa o niŋ shɛm maa nyɛ jɛlli la bee? M ma n kuli bi bɔrila lala. Paɣa biɛhigu maa ni. ni a ba piri puuni o ʒiya ŋɔ yi yaha n ni kpe nti yɛli a ba pira kpe o yɛn ti yɛli ka o mi ka ka ti baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm. Ma duŋ maa chaŋ m-be o zali soli ha ka zaŋ. Zalimi o soli. Dabba na biɛni ni yaɣa ni hali ni zuŋɔ paɣasarinim ni hali ka n ti dɔɣi ti kurigi ŋɔ man na bi nya doo ka o tooi niŋdi ka bia ŋɔ ni yɛli shɛm amiya man yi di nyɛ ŋɔ ŋɔ n di baaya ka bia ŋɔ ŋun je Naawuni ni ti ma doo Brazil yidana ŋɔ maa ka n kɔba ni larigi. Chima mama. Chima biɛla. N saɣi wula. Di bi saɣi. Di bi saɣi wula. Chima chaɣ n na dolli yim bahi. Chaɣ n dolli yim bahi. A bi wula. Chaɣ n dolli yim bahi. N saɣi wula. Wuntaŋ ni ka o niŋda saawun gba zaa bɛ tiri yɛri yom ŋun ku niŋli ma pa ka bi ka muɣisira. Paɣa lan bala yom. Tin daa chaŋ ti ʒi paɣa so naba ŋun bala ŋun ka o mali kpɛ duu lirigiri ma tam kam o lirigiri la di zuɣu yomyom maa bi lahi gbira. A nyɛ bɛn beni maa, m mi ni yɛn niŋ ba shɛm. M mi ti ni yɛn niŋ ba shɛm. A wumya bɛ ti ŋmaŋ kɔna ka labina. M mi ti ni yɛn niŋ ba shɛm. Bɔya bala. Bɔya bala. A nyɛ yaa naanzuu m-bala chani tuɣili ba mi naanzua. A wumya? Bɔya bala. Naanzuu m-bala. Naanzua. Ti wumya paɣa maa baa ka o yooi. Mani, an kpuɣi ya ʒi guribugu. Laka ti tini maa yaa. Yi ba ku tihimmiya. Get up! Hey! You're the winner! Naanzuu ka ti tuɣiya maa. Eh, naanzuu bala. Zuŋɔ ku sira yɛli. Ayi ba yooi dundoli maa. Dai, bɛ bi ka ti yɛ gbuba. A kpara biu ku yɛ ya. Alablo! An kuma je. Alablo! An kuma je. Nyaɣisim dibaayi ki wum maa yaa. Yi mi ka lan wum ni para. O di mali mali ka baai tɔ. Eh, afa kurili di mali mali ti paai tɔ. Alablo! Yɛla din na piiri mi. Ai. Bubu lala. Eh, bubu. Alablo, yomba. Yomba. Chati chaba. Yomba. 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 Daba kam tame. A daa kpa n-chaŋ ti nya o la, n-daa ti kunkundi o zuɣu maa. A di pun mi o yɛla. A di pun mi o yɛla. Ai, a ni pun nyɛ ya. Ka so n-yɛla. Papa, naanzuu ka ti tuɣiliya maa. Mali yaa di mali mali shɛm ŋɔ maa, a di pun a di tɔbu ba. N wari kpe nɛma ni. To, alaafee ka ti bɔla maa n-deemba. Domin yi zabili maa n ku zabira, n ku zabira. Ti bi baŋ zabili maa ni piindi shɛm, ti mi bi baŋ di ni naari shɛm. A mini a mi yi zo n-kuna, ti yi bɔh o, o bi yɛn yɛli shɛli. A gba mi yi ti doli nyaaŋa na, ti yi bɔh a, di ku labirimi ti fu. To amaa pumpɔŋɔ ti pa baŋ yɛtɔɣa maa zaaha, yi zabili maa zaaha din yiri luɣ shɛli na. To din chɛ ka ti bol a na ni ti min a zaa ti tɔɣisi ʒini n-gbaai li, ka ti zaa lee baŋ ti yɛn niŋ shɛm ka di mali di boligu ka ti tim bol a ŋɔ maa. Bee n-ŋmala ʒiri? Domin zuŋɔ bia maa yɛli ti ni yuŋ yi ku paai ka a ku du n-kundi o zuɣu, Naawuni zo na ni di bi wumda. Ni a mali binshɛɣu kam viɛnyɛɣili ni amaa di dini polo ŋuna, ni a bi niŋ a maŋa ni a kari viɛnyɛɣili ka ti di bol a na ni ti mini a ti ʒini ka ti di tɔɣisi n-di nyari maligu ni yɛn mali shɛm. Naanzu ʒiri ka o ŋmara. Ʒiri ka o ŋmara. Ʒiri ka o ŋmara. Ma ni kpuɣi hali ni zuŋɔ, naanzu ma na bi kum maŋ niŋ o ni yuŋɔ. Yuŋ yi ku paagi, di ku pa bu pini yini. Naɣ bu pini ayi. Albodisi 3 and 4. Nyini maŋmaŋ daa ti lahibali shɛli ni o dɔɣi Laribawa bili dɔɣi silimiin bili dɔɣibu ka n ti zaŋ o na ka o ti dɔɣi o ti dɔɣi dee o ni dɔɣi ma binshɛɣu ŋɔ zunzuŋ o ni dɔɣi binshɛɣu ŋɔ maa yaɣa m-mali o chana. Ai di nyɛ laa ŋɔ yaa jana. N lee zaŋ ni o chaŋ zuu ti zaŋ paŋ ba bee bee wula ka a lee bɔri ni? Di zaŋ ba chaŋ luɣ shɛli ti zaŋ paŋ ba. O ku kpɔma chaŋ zaɣ de bi birim maa ni maa. Ka bia ŋɔ ti ku beni n-ku beni bɛ ni zuɣuri maa a mi bɛ taɣi ba la Ni mɔri kaari wula. Albodisi 3 and 4. A ku ti nyin kuma. A mi ku ti ka ye ma ŋun bua. Nye bua. A di bo disi ma. A yi bo disi bua. Ngu ngu jaɣam di to yani. Kɔri zaŋ ma tapaɣa, di zaŋ ma tapaɣa. Ni nyɛma ni tiŋa. Ka o nyin nyin jujo nyaje o yi ni. Na yɛl o binshɛɣu din wuhi ni di yi o shee. Bɔ ka a bɔri duu ŋɔ? Ŋɔ bi ti a lahibali. N yi dani m-pa bɔŋɔ. Kaaluli la. A zuɣu ni. A zuɣu ni. Mani n-chɛ o bo duu ŋɔ maa. Choomai! Choomai! Albodisi 3 and 4. Di nyɛla a yɛn mali ma maa ansarisi, to Naawuni ni mali a gba ansarisi. Domi Arbodisi ŋɔ maa, bɛ booni ma ka sɔɣirimi bɔ, a ku tooi boli ma ni nini domi m bi diri DC. A ni wumdi ka bɛ booni ma, mi bihi maa bɛ sɔɣirimi booni li maa ka bia nya a. niŋ o binchacha ŋɔ maa, m mi ni o yi kul be yi yiŋga hal ni juŋɔ, man na di niŋ o yi. Ka a ti piɛ o yaa n-niŋ o yaa bini maa. Albodisi 3 and 4. Soya zuɣu a kɔbili so nti dɔɣi bihi ŋɔ ka bɛ yɛli bi ne nira o. Chɛlisi ŋɔ n-nyɛ n-chaɣi n-dɔɣi ba la. Nyini. Ka n bɔri so ka a yɛn zaŋ a yɛn zaŋ a yɛn zaŋ zoli ŋɔ maa n zaŋ taɣi n zaŋ taɣi bia maŋli o ni ku ka a ti niŋdi binshɛɣu ŋɔ maa yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa Albodisi 3 and 4.